nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasamu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepadamu. Yesus, Kaulah segalanya. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu di hidupku. Shalom bala menyadi. Dia tadi kita udah ninga ke bala uchu ku mai siti lagu sembah ke kitai. Nyadi diatu datai ba kitai maya kitai deka belajar ke ari Bup Kudus malam tu ke dibai aku ngagai kita. Malam tu aku deka mai kitai merening ari penyanggup lama kaul iya enggau penyanggup baru. Nyadi ari penyanggup lama Allah Taala nunjukka kitai ke penyelamat iya nya ba penyanggup baru. Enti kitai merening enggau aku menyadi iya nya dalam dalam bup Keluaran ataupun Pemansut au iya nya dia kitai meda sepuluh pesau ti beri Allah Taala melalui Moses. Berapa iku kitai ulih ngereja ke sepuluh pesan Allah Taala nya? Iya ke bendar menyadi sepuluh pesan Allah Taala nya nunjukka penyai kitai mensia, ulah kitai, dosa kitai. Au, aku ngambi siti chunto dulu au, iya nya dalam ayat dua iya madah, Aku meh Allah Taala kita, ku iya, ti udah nyelamatka kita ari menua Ejip. Maya kita agi diulun orang. Nya alai ku iya kita enda tau bisi petara bukai agi. Mina siku ku aja. Tang mensia menyadi enda nitihka nya. Mensia begaga ke engkeraju, gaga ke baka mensia, gaga ke baka jelu disembah. Au, siti nya kiti udah salah menyadi, udah bedosa ngelaban Allah Taala. Kedua iya mega ari nya, kitai meda ah aku mih nadai kala nyembah engkeraju, nyembah nyembah engkeramba. Tang menyadi iya madah sapa orang ke disembah kita ditunduk kita nya meh Petara kita. Au dalam dalam bagi minggu baru madah dini endur ati kita nya meh Petara kita. Nya alai kita meda menyadi mensia nyembah utai dikerindu sida di dunya tu lebih agi ari Allah Taala. Aku kala bejalai agi menua kitai menyadi menua kitai Iban agi orang Kristian. Mina sida sembayang ba hari Minggu, tang hari Tiga enggau hari bukai enti maya bisi gempuru sembayang, nadai orang ka datai. Nama kebuah? Tanya, nama kebuah sida enda datai? Oh, malam tu pastor bisi program manah dalam TV. Au program ti ngerinduka ati sida iya. Nya alai sida enda ulih datai. Ari nya ti menyadi, sapa disembah kitai? Kitai nyembah Allah Taala ka? Kitai nyembah TV ataupun permain kitai? Aku ngambi agi ayat 14 dalam sepuluh pesan Allah Taala tadi. Ayat 13 madahka kita enda tau munuh orang. Tang ko, ko Jesus dalam Matthew, iya madah aku datai ukai ngemuai penyanggup lama tang aku ka madahka kita nama reti iya. Enti kita ringat ngagai orang, enti kita benci ke orang, kita dengki ke orang, au. Kita udah ngereja utai nya salah. Au. Laban enti enda ari dengki, enti enda ari benci, ari pengeringat, au, ari ni penatai bunuh nya menyadi. Nya alai ku iya enti kita ringat benci enggau orang kita udah ngereja penyalah nya dalam ati kita. Nya alai kita meda menyadi sepuluh pesan Allah Taala nya menyadi nunjukka kitai mensia ti bedosa lalu bedau bisi orang nyelamatka kitai. Nya alai diatu kitai merening ngagai Isaiah bagi 53. Ditu meh ditu Isaiah 53 iya meri gambar iya benabi laban nadai orang laban nadai orang ke bedau ulih nyelamatka kitai tang dia Isaiah bisi nama nya genera ari Allah Taala lalu iya benabi. Isaiah bagi 53 ayat 4 munyi tu ku bacha menyadi. Tang iya ke nanggung pemedis kitai, ayat 4 tu, lalu muai penyakit kitai, sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa nya ukum Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai. Au iya bakal ke dosa ketegal dosa kitai. Iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti di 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 dikatka iya, ditatka iya enggau lalu ulih baka bakal iya kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat, bela bejalai ngatika diri empu, lalu Tuhan udah manggaika semua penyai kitai ba tubuh iya. Orang balat amat kasar enggau iya, tang iya naka nya enggau ati ti baruh, iya nadai bejaku seleka, baka anak domba ti baru deka disayat, baka bedus baru deka di dikutur, iya nadai bejaku seleka. Nyadi ditu, Nabi Isaiah nunjukka kitai, orang ke nyelamat kitai iya nya iya dipediska, iya dipalu, iya dibakal, au iya diperinsa, iya direjang ngena nama nya ngena sangkuh. Tang iya enda bemunyi laban iya ngenat ari iya ngenatka pemedis iya menyadi laban iya ka nyelamatka kitai. Ari iya ngenatka pemedis menyadi awak ke kitai enda napi nya laban utai utai dosa nya nama nya ukum nya udah dipanggaika ba atas bau iya ba tubuh iya. Nya alai nya ku Nabi Isaiah meri gambar ga kitai. Au iya dipedis, iya dibakal, iya ditumbuk, iya disipat, iya diachuk. Enggau sangkuh kitai meda legi tu meh orang ke nyelamat kitai. Sapa orang nya? Maya Isaiah ti menabi nyebut sapa orang ke orang ke nyelamat kitai nya. Tang dalam bagi penyanggup baru dalam John 14 bagi 6 dia Jesus empu madah aku meh orang nya. Aku meh jalai ku iya. Dia kitai meda menyadi kaul penyanggup lama enggau penyanggup baru. Penyanggup lama tadi ari pemansut madahka kitai tu orang ke bedosa nadai ulih diselamatka au laban nadai orang ti nyelamatka kitai ulih nyelamat kitai. Dalam Isaiah bagi 53 dia Isaiah benabi meri gambar sapa orang nya ti dipediska, dipalu, diperinsa, dibakal. Tang dalam John 14, dia Jesus empu madah, Aku meh jalai. Aku meh jalai. Iya meh orang ke disebut Nabi Isaiah dalam Isaiah bagi 53. Kitai meda menyadi, iya diregang menyadi, kati ku orang enggau iya? Di disipat orang, au dipediska orang, dibakalka orang, diachukka orang enggau sangkuh. Macam-macam disipat orang au sampai mati menyadi. Tu meh orang ke ko Isaiah 53 tadi nunjukka sapa orang nya, iya nya Jesus empu. Nya alai iya madah dalam John bagi 14, Aku meh jalai, ku iya. Nadai jalai bukai menyadi. Kitai diatu menyadi diau dalam dunya ditu menyadi mayuh mai orang ngajar kitai. Ngajar kitai enggau ajar ke sesat. Madahka enti kita ka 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 diselamatka tu kereja kita nya kereja kita au. Kita enda tau enda ngereja tu enda tau. Menyadi kitai udah selamatka. Kitai enda ulih ngidup kitai empu. Kitai enda ulih nyelamatka kitai empu. Tang Jesus ti udah nyelamatka kitai. Ti udah nebus kitai ba regang. Ti udah ngambi semua pemedis kitai, penyalah kitai lalu pemedis ti di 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 nama nya ditatka iya laban iya nyelamatka kitai, nebus kitai. Aku meh jalai ku iya. Dalam ayat 6 John 14. Lalu pia mega iya madah aku meh pemendar. Laban dalam Jesus menyadi kitai bisi pemendar. Enti kitai bisi pemendar menyadi kitai enda tesat. Walau bekeni pun orang ngajar kitai menyadi ngagai nunjuk ngagai ngagai utai bukai, au kitai tetap enda tesat laban kitai nemu mina ba Jesus siku aja kitai ke bulih penyelamat. Au dalam iya meh pemendar. Pulai ngagai pemendar tai menyadi. Aku ingat menyadi enti kitai merening menyadi dunya tu penuh ari pemula menyadi. Enti kitai macha dalam newspaper, kitai macha dalam media cetak, media utai ke nya deh. Nadai tentu betul magang utai sebut sida nya. Au, nadai pemendar dalam dunya tu tang mina bisi pemendar iya nya dalam Jesus Kristus. Nya alai menyadi enti kitai orang Kristian, kitai orang Kristian, kitai bisi pemendar. Nama kebuah? Satu, kitai nangi ke iya, kitai enda bula. Kitai nunjuk utai ke bendar. Iya ketiga iya madah, Aku meh pengidup. Nya alai menyadi mina ba Jesus aja kitai bisi pengidup menyadi. Pengidup kitai ke kelia apin kitai nyadi orang Kristian menyadi kitai udah ngasai ke iya. Kitai ngasai ke pemerinsa kitai. Kitai dikemula ke. Kitai nama nya diasuh nitihka orang ngereja utai ke jai. Au tang semua utai nya menyadi utai dikereja kitai nya menyadi pulai ngagai penusah kitai. Nya alai kitai tasah menyadi. Tang udah kitai nyadi orang Kristian, Allah Taala meri kitai pengidup ke baru. Pengidup ke dalam Iya. Iya ke meri kitai pengidup tu menyadi. Awakka kitai diau enggau lantang. Awak kitai diau menyadi enggau nama nya ku kitai enggau diberekat. Nyadi au kitai diau menyadi enggau chukup selamat, likun. Nya alai nya meh utai ajar kitai sekali tu menyadi. Kingat ke ari penyenggup lama menyadi terubah iya nunjuk ke kitai tu orang ke bedosa. Kitai perlu ke orang ke nyelamatka kitai. Tang dalam Isaiah bagi 53 dia iya meri gambar sapa orang nya. Bekeni ko chara iya nyelamatka kitai, iya nya ari iya diperinsa. Au, nya alai aku madah tadi ari penyanggup lama nunjukka jalai ngagai kitai ngagai penyanggup baru. Datai ba penyanggup baru dia John madah, Aku meh jalai. Au, iya madahka Jesus nyebut nya. Au, Jesus nyebut tu. Dalam John 14, Jesus nyebut, dalam ayat 6, Jesus empu bejaku, Aku meh jalai. Nadai jalai bukai. Aku meh pemendar. Aku meh pengidup. Au ti diberi Iya. Nya aku arap nyadi ari pelajar kitai ke nan tu panjai, aku pechaya Allah Taala merekatka kitai menyadi. Awakka kitai nyadi orang Kristian menyadi ke tetap, ke kuat, ke tegap. Kitai nemu pemendar, kitai nemu ni jalai ngagai ngagai Allah Taala ari pemendar. Nya alai ari nya tadi menyadi kitai bulih pengidup ti meruan. Au pengidup ti kekal dalam kitai. Haleluya menyadi. Diatu kumbai kitai besampi. Apai kami serega terima kasih Allah Taala ke jaku ti udah diajar nuan tadi apai. Iya nya Tuhan ari penyenggup lama Tuhan dia kami meda penunjuk Tuhan jalai ngagai kami. Nunjuk ngagai kami apai kami tu orang ke bedosa. Kami perlu ke orang ke nyelamatka kami. Dalam Isaiah bagi 53 dia Tuhan Isaiah benabi meri gambar nama utai ke nyadi maya kami diselamatka. Iya nya nuan Allah Taala diperinsa, dipedis, dibakal. Chukup pemerinsa laban nuan kena nuan nebus lalu nyelamatka dosa kami. Nya alai ngagai John bagi 14 tadi apai ayat 6 dia nuan nyebut Aku meh jalai dia nuan apai nunjukka jalai ke bendar iya nya ba nuan empu apai. Nadai jalai bukai lah tala endur kami bulih selamat ulih ditebuska mina ba nuan aja. Laban kami nemu pemendar. Ari kami nemu pemendar kami nemu jalai udah nya Allah Taala kami bulih pengidup ti diberekatka. Pengidup ti lantang dalam Nuan Apai. Pengilup pengidup ti meruan. Nya alai terima kasih Apai ke jaku Nuan. Berekat ke semua kami Allah Taala ti ninga ke jaku tu Allah Taala. Awak ke kami Tuhan aaa selalu diperansang dikering ke dalam pengarap kami. Terima kasih Apai. Laban tu Tuhan pinta kami dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.